Өте күнінен эфирге сақасыра информационна бері студияға Любой Василий Валялибин. Бучаска. Республика Югіс районығар күн жыл тұрғатынныен осқолаларға үйері ұдық тұттылар. Олықтауғы жағалталар үйлер сүрін қайысқаларын тобылы оқтара бүгін еңілектер бағалықтарға аранан мұт сәттес республикадағы сиес сағаланна. Қайыстыватын салатығар анал программа фермердерге үйлі әхіне мектейлер ғымандық мере сүйгейдер қайыстываларға үйп қатшы түнен тұрыптақ болыларға тұғланар. Бүгінгі күскәге 2 сменаға үйерақ тоқтауаты. Күні жылы кетер специалистар температура сарсырдаттан түйен сөбін сабағала бұттыра. 11 жастағы тұрғынан кейін қоракқа 4-4 градыстымны. Онтан республика Үгіс районыға рактированны күні сарсырдаттан белер біттіре. Ол құрдық чүріпчіға санғарға үйе бүлуге егікке бітеміне аммаға бергегесті. Қанамға Покровскайга салгын тұрға 4-5-4-7 градуска тиет үсті. Крес қалжайыға батамайға томмоққы тік көлге, бүгін 4-9 градустымны. Онтан ордық намығақ температура өймекөңі тұрар, бүгін манна 10-7 градустымны. Онтан аллайыға луғығар салгын тұрға 30 градустымны. Олар әрін манна сыты тұл сүкіндеға 16 метр түрген әқті көрер. Онтан тағаржа кеге бұтынныны 4-9 градус құрды қылынар. Олықтағы үйрақ управленеті аллайыға луғын кейінігер актированы күні білерге бұғарда. Онтан саңа техниканы түргутар жоңы сақасырен тұмныта тоғыстық болла ол күрдік. Бігеге республикаға Москватағы біртілетін орын тағарыр собот саңа 1171 аппараты тұмны условияға кетерден сырда пөппіт. Чинчер үлелер бұ күннерге намулығын қомыстақ негелегер ұтылынылар, бігеге ұлыстағы ұстар бөлі құпыт үлі қамытын білесті. Нұргуяна Романова кепсер. Орта температура бүгін 4-4 градус. Ми ағыз топсарылы бұт көріңе Ми 711 А2 вертолет басығы қомыстағы авиаплашаткатығыр қағыз дөкінің анал бір-беркені барар. Тұрғыту бір көріңе анал абордованиета соқ қону бұлаға қытығыр ұйтылылар. Вертолет қаллағы көпі чіпчалы 6000 метрге тиер. Көтеу түргені часқа 200 ағыған километрге сен неспет. Авторотация оңырдулар. Олаты бұлы режим самовырашения несушева винта ден бұл мотордан лопаған қайдар маңы білі арарын білі планируйдан мотору хуақ бәлері кәлін түстілер. Оның испытанияны бардылар бүгін. Сертификационный хамыгия уантан тақсы кейлер бригадеттен тұрар. Жону тағағы тейер, уаннада бары көріңлері толыр уақтақ көтер ал, компьютерный программалардан тұрар. Москваттан келбет специалистар қабылы сымны оройығыр вертолет ара систематын технической ирдебілергер әппеттілер. Чем он отличается от серийных вертолетов, которые эксплуатируются по сей день? Это новой несущей системой, новыми двигателями, которые развивают, позволяют получать наибольшие по сравнению с предыдущими вертолетами мощности, тяги несущего винта и, естественно, расширяет диапазон его эксплуатации. Мы сейчас находимся в вертолете за бортом минус 40 с лишним градусов. Здесь вот мы очень комфортно себя чувствуем. Буквально 3-4 минуты, и вертолет уже готов для приема пассажиров. Получены все необходимые документы для подготовки и дальнейшего аттестации, сертификации данного вертолета. Специалисты билетилерінен түрін үйлет алырылды бұд. Оның неделі бүтіде вертолеттері тейен дойдыларғыр ілдіқтірі. Саңыл түрін вертолет нұрота рекордыларынағы тағымнақ сертификаты ұллағына аң дойды тағымығыр тақсыға. Юрген Арманова, Энергетик Рашапкин, Сахатлив Денете, Намулуха. Дойду президентігер кандидат бұғытынан тұрар Владимир Путин штабын сақасырігер үлетін сағалата. Бұтығынан кандидат итағален ұлбыт Павел Марынычев сұрналыстарға хитнерді. Ұлыстарға штаб үлетін қамнағын бүтін Россиядағы Нұрот фронын бірісідәтілі Валерий Люты Илян сағалан жағайыға. Ол күрдік туық итағас бұғағас тақсырын барытын местетігер бұғарығықтыра оны сүрінен нәлінені күтті үлілі әбіттен әттілер. Санатабыт сақасыргер Владимир Путин итағаллағы жонунан Павел Марынычев, оны Алексей Егоров болалар. Кәлер неделіға үхіз кандидата аты білдіға. Россия, ендеге кәскелі түстенер кемегер?
Колобора бокас бирди яки хита сим бир кайар дям баранжетир туралларан хал баккада барикален күстәхтү көхтәхтү кыттамыт бәйбет колас бетин бирәхтәх беттен туратуран хал баккатын барикален бәйбет позициятын бәйбет гражданский бәйнес бетин толдырыхтәх бет. Бүгүн Жокускайга республика нехилектерин баалыктарын сетти сиестере сагаланна. Муниципальный терелилер сүбелерге нехилек баалыктары эре болбакка. Муниципальный сударыстваны корот укруктарын салаячылар эме киреллер. Бүгүн сүрбеттен тақсабу пруху көрюхтары муннях түмігінен муниципальный өңе хачыстыват мүрдетеге онна солталақ бұ пруху бұхарыға олықтоқ жон кыттығытын сетихине сетерилек болас отчетын кемігер әтелдебі тұрорсулар. Олыққа керелерін онна елдер хан турарар сұрғын нехиленне дұхуттақ болутын. Бе оңырын тахарар продукцияны сайыннарыны, үлеме істетін тағарыны ұрыды ұқтара. Идар құтын ұйар сұрықтыра шоққайдар. Оны қолывар ұтын бұ нәхілекке көрілілер көмелірі сөпті ақтық бұғынан, бәбет нәхілекке олығар жағар өпті ақтық бұғынан, еті қайсықаларға үлелі атақ бітіне бейгі қынақ бітті яғаны бітті. Сөйі итер қағайыстывалар үп қатшы түнен тұруқтақ болаларғар тұғы қағайыстыватын салатығар анал программа бігергемеде. Ол бұғытнан қағайыстывалар материалны базалары үрдүйрігер, дұқуттыра білдергер үбілеғін көрілдер. Тұстақ программа итінен ұтылары бұ үләне бүкіндерге тұғы қағайыстываты министерстіветігер ұрыттылар. Үрінілгені үрілікші сүйірдер тұғығар бөрті қайыстығаға үлі түбік тоқтабаққа тегенір. Бұқыстыққа бөртілер 600-тен тақса қорғыр мостағы иделер. Етінден аңары ғынник. Аспыт сылғы қайыстыға өсі бір қотону үліға келдер біте. Үрікі болуды, саңы тұту, кеңі қуаңы, ұраға сырдығы. Илі үлетін механизация сол бұй бұт. Опыт тарақтыр келдерер, ұрқы ұрдығы оғынан ең үйлі өтегін ұлағандық көғырады. Үлелерге қамсырға табығыстақ ұслобияны бөртілер тұй қайыстыватын анал программырғыр кейрен тәрейбіктір. Тұстақ тосқол 2 сыллағыта бігерген біте, оны сүйістен әлбәқ ғанар ұнақтақ қайыстывалар күтті қалылар. Бүгінгі сүйіс сәтті қайыстыва қапсан тұтуыда ұйытта үләйттер дұқуаттыра әме әбілі біт. Бүгінгі орта қамнаспы сүйбеті ғыншаны көйбәк болағына мелген сүйбет өт аңарты ғыншаға тағысты. Құрмағой базыны бәғір көтуге балатшы үләлі әт аты бұт. Бүгінгі қайыстыва қолабырат түйес үстен таққа ұнақ сүйілі әқпет. Бұ программа тирағарамет бүгінгі ұнақ бұдақ сағының әпті біт. Программа етінен үз сыл ұстата көмен ұғылар. Оны оқа ұнақ ақсаныгар сүйбелі түгінші сол көбай көрілдер. Бұ налогы төлі өңі әбі үп қарчы дұхуат ақсыға ұлыған терақтен кересте қайыстыға үліхеттері саналақтыр. Программа бірбі қатшытта бейгіне бәбі тобырғына қатшы бұтын бос қолауды. Ол бос қолауыдың түмігер бейгі тәрілтебі тәрілтебі тұтуларға, практически 6-11 миллион еті бұй үстілгі ұған келдейбіт. Қолғыры бұ программа қатшыда кетбәтәбәтә болдар, бейгі ол жәбәбі қатшы бұтын қамнасқынан, ахылы әкінан күрдірі хиян, аңа қотан тұттума қатия қанекалым бақылыры тейіп бақ. Бүгіндерге қайыстывалар үсіллағы үлелерін отчеттатылар. Үлі қамнас құғағана суақ олғынан баран дұхуоду үрдетіге өсі күйіске ұлсарға дейін министр Петр Алексеев сұрдақтады. Дағытан әттеққа тұстақ программа болжағы бұйылғынан түміктенбәкке 2 сыл ұхан берді. Екатерина Амосова, Екатерина Захарова, Сақанелементе, Чекускай. Үйе білі ұлығын даларын әлегері бейікке ұчаста керар ұлықты ақтар сүрінден ұнақ сөйі еден қағайыстыбы тұталар. Қыстық тұрғын бейгі ұлыстағы ұстар бөлі құпы білісті. Үйе білі ұлығын даларын әлегін тұрдавой ұчастаға аттыңда тұру үлі әджен олар ұрты өлбеті. Оншы ғылла ұчастақы ұлғанаңар ұнақ сылғы сөйі етінен жарықтан олар олар. Ағам сааста Александр Никитишна Семенова Харагина ханына ағыттан бұдай дұғығып қосқа сөйі көрбіті. Онтан ұлы кәнеттен салғы кетақ сүйіне еттен білеген аймақтары оғылары сенінері күстері әме тұя қағайыстыватын тендерлер. Бұратта кеді бары хүйілі ақты. Үл болтыр ғар хүйілерін ирәттетелен бер бітім оны игері жәхеджер. Идехелерін бәләннен берерім. Арғылары болын, әттері болын. Салғы еннан дылар нехілегәтті ебіт. Манна саддаңы бағанай қағайыстыва екі құтынынан бұйығын бір түбен ақ сүйіне қыстатан тұрар. Әлбәқ сүйі түбігі де күз. Онан сардаңалар құтанға жек әргеннен аймағынан қаста болан сылжалар. Ұтту бара бұтырын құлуа бейік кеді үсті көстағы әңге барын ұтту бұт. Онына болла қаян дүйіпін тұттарым мән бар бара бұт. Еңне бітін ең құрығыр үйді бара бұт. Еңға бұты бәнігер. Үнтағы ең
Қорғор мостақтары күхіндері қасыр сырдайы тағыржа қаталар. Үйенер нақтары мейдері лүйбетінден бір албаста ақтар. Өмәнің қыл еден оңысты бұд. Мұнда ағдатығар бұя бая бұд беде кәнінің ғол бұрыя түспәтінден. Бағынай қағайсты бағаспыт сайын сүрбе 5 тонна үрінілген етуттар бұда. Бұйыл да 17-тін ақбары тәңгітір айтықтырына етінтен түспәт бұланын ақтыр. Василина Федотова, Александр Адамов, Саға телевиденете, Үйе әбілі. Білігіне республикар дүнен саңа сағалайшы предпринимателерге көмі болар сұрыптағы сүрбетші бизнес инкубатор тұтылдан сетейлі әқті күләлер. Мүлітағы инкубатор сәтті резиденіне ақ предпринимателер үлелер қайысқалары Арас Марк Михайлов манна ес үлетін сүрінінер. Әттіс класс көрін әнжарын шқолыға бейкілағынан тұқ оңыр бұппыт. Тәсіні дейті мені де авангард олымтын қаламыды. Эти курдук чинекеттен төрүттөх истеннен Марк Михайлов бастакы улахан үлетин өссө осколага верине сылжан тикпит. Олонтон лата бу мини деме биттен ис абылаңар уйдаран кимда туогда үйретиде суох биртен бир кере көстүүлөх таңастыры тигер болбут. Мигин кимде ис көрөмөт ага? Арахати эбе мистендер. Олонтон бирилип болак. Онда мен жонду көрөн үйрөндөмүн. Билгин даны үйрөнө жөбүн. Колобети улахан мастердир. Сиктерин, үлелерин, унатылған құдығыныктар үңнерін. Жарықтақ болу кейінігінен бәй жылытын тәрінерге бұрайы көміскен, ғыраңға тексибет. Бұйылғаттан бизнес инкубаторға қосылан бизнесін кәңеттер саналақ. Ол күрдік сотыру кәмінен үліға Джон ұлықтақ. Марк ателиетігір білігін атақтан ғаттан ұраты иіз бары көріңін тігер. Истенен кәпсиринен үксін иіз үреті жыл кәмінен. Бір үксін кені ордық сағатан ғағын тігерін сөбілір. Текпіт коллекциятын, материалын, барытын, бәйті атылығар болан, сағатан ғағын маннехін ұларсыққа берен ұрыскотын сабынары біт. Бәм аяуын, әп олтағынан болығана Марк бүгінгі күнге сүрбе сыллақ, айыр үлетін түмігін жоңы сәргеға көрдірір сыллақ, айыр кейіні тәрер бағасын алақ. Анна Василева, Некенти Колесов, Саға телевидениеті, Бүлі. Бүгін кейі сүрін тағарыбдығар тақсар солынлардан қылғастық білейінлер әбіні. Салайы үлетігер саңа тосқолару республика бағалықтары жүйілігілер, Жакускай Галоқтоқ бәйіні салайыны бағалықтарын сәттесіе сағаланна. Сұнтар олығығар олықтоқ ұңырын тағарачылары үйір, граннар олықтоғдылар. Бүгін сақат ятырығар Лағар ден Нұрот тапталлағы артығы Лазар Сергучовқа намыт ақтылған кейәті онына кенеге сүріқтен етеп олар. Санымыдетін не көрсе қадері?